Aleyküm kıymetli ata-ajeler. Bugün sınavımız almış aytı günü sizlerge almış aytamiz, basımız deyemiz. Osылay oturgan osылay bizdin күлөп ойнап жүргендерimiz сиздердин аркаларыңыз, үлкен кишилердин аркаласы. Сиздер аман болуңуздар, өсө бериңиздер, өнө бериңиздер, ауырмаңыздар. Осылай алдымызда күлөп ойнап жүре бериңиздер. Бүгүнкү иш-чара сиздерге унап келген уктарыңыз. Көңүл көтөрүп, осындай көңүлсүзгө кеш көп болсун. Казак эли жасай берсин. Elimiz aman, jurtumuz tinch bolsun agaylar. 2 aylık kartlar inlemeyi 2 ay sonra birinci günün birinci Mart günü birinci gün başlayan vakti benim. Sonuçta ben öteki zaman oturdum. Osu mekemege, osu mekemenin başlarına, osunu yüzdastırıp oturan denege oğlumdaki oturmayın. Başlarına oturan koydu başlarına çıktı. Kalmadı. Sizlerge de rahmet. Men öz başım endi birinchi rет ketib turgandan keyin mendayda o'ylagam da yo'q. Bu yerda Ba'zi ishda o'tirganlar mana kun savlesini hammasiga жүрөктө sizlar sevasыңlar. Rahmet sizlarga. Istеген emeklerin табысты болсын, өмірдің ұзағымен болсын, жанұялармен бірге бақытты бол. Тамаша болсын Қазақстан еліміз. Қазақстанымыз жасасын. Алға қазақ жастары. Өтеуге борышын анашым